Bà chùm rịp xu bốn bốn sức xa nó xa ngọt nia ngày đi dương sức xa từ lời topic mối cứ my family ra thà cruza rồi bọc nhom dân dương đi gì ông pi cruza rồi bọc bụi dương dương miền bong pônประมาณ phục thưa ấy mà đai thưa ấy trắng ni kí nhom chưa rớt nơi topic mối đầm bấy ơi bốn bốn sức xa nó xa bàn chả tặng ngọt nia bà chừng này chia at mod rồi bỏ dưỡng my family is not small and big. There are only 8 members in my family. They are my father, my mother, my 2 older brother, 1 younger brother, older sister, younger sister and I. My dad is a teacher. He is 66 years old. My mother is a housewife. She works at home. She is a few years younger than my father. My older brother and soldier and bodyguard. My older sister is a farmer. My younger sister is a housewife. 2. She is married. She has 2 kids. My younger brother is a hairdresser and I am a teacher. I go to school every day. Everyone is my family is good and happy. My dad and mom love us very much. They buy many things for us. Sometimes they take us to the tourism site. They also tell us many interesting stories. Sometimes they help us in our work and studies. In short, I love my family very much. Bà chân dương chu từ bộ prai nơi atabot rồi bao dương từ ngọc nghĩa bà ní chung bộ prai mùi cái thà khăn bà my family is not small and big dân dương prai thà cruza rồi bọc nhóm mình tối hơi co mình thùng dân cruza việc tối hay thùng tới tay là mùa bà my family is not small and big bà there only is member in my family. តែនៅក្នុងសមាជិកគ្រួសាររបស់ខ្ញុំមាន 8 នាក់បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងសមាជិករបស់យើងមាន 8 នាក់បើមាន 5 យើងដាក់ 5 បើមាន 3 យើងដាក់ 3 ទៅបាទអញ្ចឹង 8 នាក់អត្ថបទនេះ Dear my father, my mother, my 2 older brother, 1 younger brother, older sister, younger sister and I. អញ្ចឹងបានថាមានរួមមានឪពុករបស់ខ្ញុំម្ដាយរបស់ខ្ញុំបងប្រុសទាំងពីររបស់ខ្ញុំបងប្រុសរបស់ខ្ញុំ2នាក់បាទបងប្រុសរបស់ខ្ញុំម្នាក់ older sister ដែលបងស្រី younger sister បងអូនស្រី and I ហើយនឹងខ្ញុំ My dad is a teacher. Dad and a father ខ្ញុំប្រែថាឪពុក dad અનેប៉ាបាទប៉ាឬឪពុកហ្នឹងដូចតែគ្នាទេបងប្អូនអញ្ចឹង my dad is a teacher បានថាប៉ារបស់ខ្ញុំគឺជាគ្រូបង្រៀនម្នាក់ he 66 years old અનેគាត់មានអាយុ66ឆ្នាំ My mother is a housewife បានថាម៉ាក់កន្លែងនេះយើងប្រើ
mum ក៏បាន mother ក៏បានបាទតែនេះកន្លែងនេះយើងប្រើ date យើងកន្លែងនេះយើងប្រើ mum ដែរមកបាទយើងដាក់ my mum ទៅឬក៏ my father is a housewife យើងប្រើ my mum យើងកន្លែងនេះដាក់ mother យើងដាក់ mum មកបាទ my mom អីទៅយើង my mother is a housewife យើង my mom ដែលម៉ាក់របស់ខ្ញុំគឺជាមេផ្ទះបាទ mom មកដាក់ M O M បាទ she work at home គាត់ធ្វើការនៅផ្ទះគាត់ធ្វើការជាច្រើននៅផ្ទះបាទ works តែការងារជាច្រើននៅផ្ទះ she is a few years younger than my father ថា C យើងប្រែថានាងប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះជាម្ដាយជាឪពុករបស់យើងប្រែថាគាត់ប្អូនឪពុករបស់ខ្ញុំពី3ឆ្នាំបាទតែគាត់ប្អូនឪពុករបស់យើងពី3ឆ្នាំ My oldest brother are soldier and bodyguard បងប្រុសរបស់ខ្ញុំគឺជាទាហានហើយជាអង្គរៈម្នាក់ដែរបាទយើងបងប្រុសគាត់ជាទាហានហើយគឺជាកងអង្គរៈទៀតបាទយើងបន្តទៅទៀត My older sister is a farmer បាទថាបងស្រីរបស់ខ្ញុំនឹងគឺជាកសិករ My younger sister is a housewife too បានថាបងស្រីរបស់ខ្ញុំគឺជាមេផ្ទះគឺជាមេផ្ទះ She is married ថាគាត់បានរៀបការរួចរាល់ហើយ She has 2 kids គាត់មានកូនចំនួន2 2បាទគាត់មានកូនចំនួន2 My younger brother is a hairdresser and I am a teacher គាត់ថាប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំគាត់គឺជាជាងកាត់សក់បាទគាត់គឺជាជាងកាត់សក់ហើយខ្ញុំគឺជាគ្រូបង្រៀន I am a teacher I go to school every day ដែលខ្ញុំទៅសាលាជារៀងរាល់ថ្ងៃ Everyone is my family is not or is good and happy ថា everyone យើងប្រែថាគ្រប់គ្នារាល់គ្នាគឺជាគ្រួសាររបស់ខ្ញុំថាគ្រួសាររបស់ខ្ញុំគ្រប់គ្នានៅក្នុង Everyone in my family កន្លែងនេះខ្ញុំប្រើ in Everyone in my family is good and happy ថាគ្រប់គ្នានៅក្នុងគ្រួសាររបស់ខ្ញុំនឹងគឺល្អហើយមានសុភមង្គលបាទ My dad and mom love us very much តាប៉ានិងម៉ាក់ស្រឡាញ់ពួកយើងណាស់ They buy many things for us ថាពួកគាត់បានទិញអ្វីជាច្រើនសម្រាប់ពួកយើងនេះយើងប្រែថាពួកយើង Sometimes they take us to the tourism site ពួកគាត់តែងតែខ្វល់ពីពួកយើងនៅពេលដែលពួកយើងទៅកន្លែងកំសាន្តឬក៏នៅពេលដែលពួកយើងធ្វើដំណើរ They also tell us many interesting stories ថាពួកគាត់តែងតែប្រាប់ពួកយើងអំពីរឿងជាច្រើនផងដែរអំពីរឿងជាច្រើនដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍ផងដែររឿងជាច្រើនផងដែរ Sometimes they help us in our work and study ពេលខ្លះពួកគាត់ជួយពួកយើងនៅក្នុងការងារតែជួយនៅក្នុងការងារហើយនឹងការសិក្សា In short I love my family very much និយាយខ្លី in short នេះមានន័យថានិយាយខ្លីដែលសរុបសេចក្តីមក I love my family very much ខ្ញុំស្រឡាញ់គ្រួសាររបស់ខ្ញុំខ្លាំងណាស់បាទសម្រាប់វីដេអូនេះក៏មកដល់ទីបញ្ចប់សូមអរគុណនិងសូមគោរពលាបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាថ្ងៃក្រោយយើងនឹងជួបគ្នាជាបន្តទៀត